Díochait, a d'urbhla, cén chuí bhfuil tú? Is dócha go bhaca sibh í folúin go bródúil, scolanna, parcanna, chuman luchlas gael, marseálacha síochána, agus na paráidí. Ach, cé chomá is atá aithne dóíre agat bhratach na hÉireann. Déanamís rint taide an mrat náisiúnta, agus déanamís inniucha an mrí, bonús, agus symbolachas na nachana, glas, bán agus aráiste. Cad is brí leis na dachana? Trí gha simplí atá inti, ach tá teachtracht láidir ina crí. Glas, an tradiisiún Gaelach, go háirithe Catholicaigh agus náisiúnathe na hÉireann. Aráiste, an pobal a lean William of Orange, go tradiisiúnta protestúnaigh agus aontaachtaithe. Bán, an spás idir an dá gha, ag seasamh de thíocháin agus aontacht idir an dá thaobh. Ní amháin brat atá inti, ach fís don todhchaí. Aithnítear, cuaíonn tú ine an chéasta, 1998, mar cheann de na próisís thíochána is rathúla domhan. D'éirigh le próisis síochána thuaisceart éireann, deire a chur le cuimhlint ad téireamach, trí idirbhartaíocht, córéiteach agus tacaíocht idirnáisiúnta, rud a chruthigh sampla cóhachtach, de chuimhas agus a winteras. Bonús, Brontanas ón rank. Cuireadh an brat I láthair den chéad uair sa bhliain 1848 ag Thomas Francis Mayer, Publichtánach éireannach a bhí tógtha le réamhlóid na Franca. Thug me ná Francacha an brat dó I báras mar chomhartha tacaíochta de chúis na hÉireann. Cé gur taspánach go poiblí cúpla uair, níor ghlacadh léithí go hifigiúil go dtí éirí amach na Cásca, 1916. Nuair a chorcadh í thar ard oifig an phoist I mbaile átha clia. Bhí an teachtracht soiléir, éire nua, aontaithe agus saor. An raibh is agat, ghlacadh leis mar bhrat oifigiúil sa bhliain 1937, agus tá sé luaite I monracht na hÉireann. Ní mór í bheith folúin go ceart. An dá glas is gara don chrán brataí. Thug brí thíochánta an bhratach spreagach de ghluaiseachtaí síochána eile fud an domhain, go háirithe le linn agus ina dhíth na driblóidí. Bratacha a marítar léithí. Go minic meascan daoine í leis an cósta abhair, na dtachanna céine ach drim ais. An India, na dtachanna céine ord difriúil agus le ruth gurm sa lár. Mar sin, ná bí buairthe más rud gur chuir sé mearbhall ort
ag searmanas buin óir ag na clicí Olympica. Spragach don tréimhse nua aimsire. Ó hatúna go bratacha ag agóidí, ó bhur-bhaisithe go emojis. Is symbol an bhratach fós de dóchas, éireacht, laias, agus winteras. Do rint is symbol folitiúil do riine eile rud parsanta. Ach de órbhór is meabhrúchan na constaí a tháirg éire. Agus an obair atá fós roin. Slán go fóil, cuinnig spéis, leanar aig ag fólam, agus fan oscailte. Grá mór, Molly.